Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады зынгсирвӕзты ныхмӕ къордты ерыстӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕххӕст кодтой цалдӕр къӕпхӕны, равдисын сӕ хъуыд арӕхстдзинад артимӕ тохы ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕныны хъомыс. Ерыстӕ федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр нӕ уацхӕссӕгӕн бӕлвырддӕр ныхасы бар. Цыппӕрӕм уӕладзыгмӕ асинтыл схизын, 100 метры цӕлхдуртимӕ фӕндагыл азгъорын ӕмӕ эстафетӕ. Ам хъӕуы иннӕтӕй арӕхстджындӕр ӕмӕ сӕрӕндӕр уӕвын. Ирвӕзынгӕнӕг Солтанты Тимур фӕлварӕн фыццаг хатт нӕ цӕуы, алы хатт дӕр архайы йӕ цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕныныл. Усердно, тщательно отрабатывали все моменты. В боевой обстановке ты уже более подготовлен и уже знаешь, уже можешь подсказать кому-то что-то и сам быстро это все сделать. Мы уже не только какая-то там определенная часть как команда, а все вот весь, вся Осетия как уже команда. Это ощущается, когда уже за пределы выезжаешь в региональные соревнования. Ерысты рӕстӕг алы ирвӕзынгӕнӕн хайӕдтӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц 17 командӕйы. 80 адӕймагӕй фылдӕр архайынц хуыздӕр суӕвыныл. Иннӕ къӕпхӕн уыдзӕн регионалон. Зынгсирвӕзты уавӕримӕ баст дурджын фӕндаг, сӕрмагонд асинтӕ ӕмӕ эстафетӕты руаджы рабӕрӕг уыдзысты сӕрӕндӕртӕ. Мадзал сарӕзтой ӕнӕнхъӕлӕджы ӕцӕг цаутӕм хӕстӕг уавӕртимӕ. Ну, основные умения – это, конечно, ловкость, прежде всего, умение преодолевать себя, ну, и спортивный результат. Ну и плюс это физически развивается каждый человек. Для нашей работы это очень важно. Данный вид спорта, получается, ну, широко пытаемся развить в системе МЧС. Ну и, как вы видите, проводим данные соревнования для популяризации его. Ацы аз турнир сбастой зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн спорты юбилейон 85 азимӕ. Ахӕм ерыстӕ цӕуынц ӕрвылаз. Уӕлахиздзау нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзӕн федералон ӕмвӕзадыл. Брытъиаты Феликс, Козаты Валерия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.